Itanguriro ikigabane ca 10. Uruvyaro rwa bene Nowa. Uru nirwo ruvyaro rwa bene Nowa, nibo Shemu na Hamu na Yafeti bavyaye abana wa mwuzure uvuyeho. Abayafeti ni Gomeri na Magogi na Madayi na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Abagomeri ni Ashikenazi na Rifati na Togaruma. Abayavani ni Elisha na Tarushishi na Kitimu na Dodanimu. Abo nibo bandurutsweko n'amahanga aba ku kiyaga, umuntu wese nk'uko ururimi rwabo rumeze, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amahanga yabo ari. Abahamu ni Kushi na Misirayimu na Puti na Kanani. Abakushi ni Seba na Havila na Sabuta na Rama na Sabuteka. Abarama ni Sheba na Dedani. Kandi Kushi yavyaye na Nimurodi, niwe wa mbere yabaye cihabugabo mw'isi. Yari umuhigi w'agahebuza imbere y'Uhoraho, bituma acibwa kw'akagani ngo ni nka Nimurodi, yari umuhigi w'agahebuza imbere y'Uhoraho. Ubwami bwiwe bwa mbere bwagarukira i Babeli no muri Ereki no muri Akadi n'i Karune mu gihugu c'Ishinari. Yagamba ico gihugu ashika muri Ashuri, yubaka i Ninewe n'i Rehoboti Iru n'i Kara n'i Reseni, hari hagati y'i Ninewe n'i Kara, nico ca gisagara kinini. Misirayimu yakomotsweko n'Abarudi n'Abanani n'Abarehabi n'Abanafutuhi n'Abaperusi n'Abakasiruhi, nibo bakomotsweko n'Abafilisitiya, kandi yakomotsweko n'Abakafutori. Kanani yavyaye imfura yiwe Sidoni, akurikizako Heti. Kandi Kanani niwe yakomotsweko n'Abayebusi n'Abamori n'Abagirugashi n'Abahiwi n'Abaruki n'Abasini n'Abaruvadi n'Abasemari n'Abahamati. Hanyuma imiryango y'Abanyakanani igendera kwira. Urugabano rw'Abanyakanani rwahera i Sidoni rukagenda rurabana n'i Gerari, rugashika i Gaza, rukagenda rurabana n'i Sodomu n'i Gomora n'i Adima n'i Soboyimu, rukagarukira i Resha. Urwo nirwo ruvyaro rwa Hamu, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, nk'uko ibihugu vyabo biri, nk'uko amahanga yabo ari. Na Shemu mukuru wa Yafeti nawe avyara abana, kandi niwe yakomotsweko n'uruvyaro rwose rwa Eberi. Abashemu, Elamu na Ashuri na Arupakisadi na Ludi na Aramu. Aba Aramu ni Uzi na Huri na Geteri na Mashi. Arupakisadi yavyaye Shera, Shera yavyaye Eberi. Eberi yavyaye abahungu babiri, umwe yitwa Pelegi kuko mu gihe ciwe ariho isi yagabanganirijwe, murumuna we yitwa Yokitani. Yokitani yavyaye Almodadi na Sherefu na Hasarumaweti na Yera na Hodoramu na Uzaru na Dikira na Obaru na Abimayeli na Sheba na Ofiru na Havila na Yobabu. Abo bose ni bene Yokitani. Igihugu cabo cahera i Mesha kikagenda kirabana n'i Sefaru gushitsa ku musozi w'iburasirazuba. Abo nibo ruvyaro rwa Shemu, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, uko bari mu bihugu vyabo, nk'uko amahanga yabo ari. Iyo niyo miryango ya bene Nowa, nk'uko yagiye ivyarirana, uko amahanga yabo ari, kandi amahanga yabakomotseko niyo yakwiye isi yose wa mwuzure uvuyeho.